Abeg, make una listen to the gist of how my waka be yesterday. I go one new salon wey somebody tell me about, go barb my hair. The salon dey for Alakaya Junction, opposite Alakaya State Primary School. The name of the salon na Smith Faith Hair Heaven. The place fine o, I no go lie for you. The place fine well well. As soon as I enter the place, na so their customer service just come welcome me, come show me where I go barb my hair. My brother, no be play play. True true, the place na heaven. No kind equipment wey dem no get. Dem even get menu wey be say you go look am, see the kind hair wey you wan barb. I never see this kind thing before. My brother, I see different kind of skincare product, even better better wine and drink. Say if you say you want to dey barb hair, dey drink, everything dey. The place fine, I no go lie for you. E no tey, e no tey, person wey wan barb my hair come. I come see say na woman. My brother, woman never barb my hair before o, but I no get choice now because e be like say na she be one of their best. Now I sit down. The woman hand soft and she sabi barb. Na so she handle me, touch me. E come be like say na romance she dey romance me. I no even know when I sleep up on top barbing chair. These people sabi work o. No kind equipment this woman no use for my face and my hair yesterday. Chai! Better thing good, I no go lie. Life wire wire just soft anyhow. Hey, hey, hey. E no tey dem carry me enter another level. No kind thing dem no apply for my face. My brother, dem cook me, dem boil me, dem roast me. My brother, my face come soft. Remove every yama yama, all these things wey stress, sun, everything dey put for person face. Dem remove am finish, my brother. I come soft. Hey! Ngwa, see the way dem wrap me like Lazarus for Bible, just to get the best for my face. My brother, all this thing, all this equipment, na just for shikili money o. Small money, you don come here, dem don give you better face treatment. My brother, wetin you dey wait for? Rush come Alakaya Junction, opposite Alakaya State Primary School. The salon dey there, Smithy Hair Heaven. My brother, go there, make dem handle you. See as I come fresh like girl wey just wan marry. Ngwanu, check me out. When I'm coming out, I look so vivacious. I look so tantalizer. And I'm always look so phantasmagorious. And I'm always look so voluminous and colossus. And even look papacious.